Hola chicos, aquí estamos en un nuevo vídeo de CM300 y estamos ahora con el grupo A en el Atlético de Madrid, que es el que para mí más me ha gustado de todos, que es el Atlético de Madrid. Aunque solo hay una persona, no pasa nada, porque normalmente solo jugamos con una persona, claro. No solemos tener dos porque no nos da los dineros suficientes. Es que... ¡Oh! Hacer la primera parte. Por supuesto, siempre empezamos con la primera parte. Joder, tío, me he puesto el machetado del de este. Me han puesto el Mr. Z, o como se llama. Creo que era el Mr. Z, no sé qué. Que encima me coge el... Que siempre los que se pagan con diamantes, que este es uno que se paga con diamantes, han dicho, vámonos, le echo la guiada. No, no me gusta. No. ¿Por qué va tan lagueado, tío? Esto no mola. Arnold Kawaii. Me cago en... Gustaría saber, o sea... Es como... O sea, se va arriba. Debería caer hacia adelante. Resulta que se cae. ¿Cómo? Cosas del CPU. Uf, salvadita ahí. Muy salvadita. No. Será malo, tío. Toma, vale. Eso por venir. Vámonos. Otro golosito. Maldición. Siguiente. Voy a esperar. Vaya. Vámonos. Ah, todo el mundo a congelarse. Ya tenemos 10.000 de moneditas. Vámonos. Creo que si seguimos así me compraré a Peter Check. Bueno, es que he estado jugando. Voy a... En el siguiente grupo, que es el último que nos queda, compraré a Peter Check. Compraría Peter. Compraría Peter Pet. A Peter Pets. Uy, creía que me lo había pasado. A Peter Pets. Compraría Peter Pets. Aunque ya haya comprado a uno antes, no me habrá servido para nada. Que mal que no se puede vender, pero bueno, da igual si se puede vender o no se puede vender. Da igual, son personajes igualmente, me irán bien. Y le acaban de fastidiar a este tío, porque ha marcado antes de horas. Bueno, quiero decir antes de hora, más bien quiero decir tarde. Otro de los... Maldición, tío, odio estar pegado al suelo. Salto demasiado pronto y eso le ha causado muchos problemas. Como que marquen un gol. Tío, ¿se puede saber qué hace con gafas? O sea, es que, tío, llega a gafas, se las va a romper. Tengo que evitar que me tire por arriba. Ahora ya no. ¡Jo, tío! Va súper lagueado. Toma. Voy abriendo.
¡Vamos! Kawaii. Además, si puedo, intentaré grabar con mis coleguis. Grabar ahí juegos con mis coleguis. Bueno, aquí seguimos. Estamos dando pal pelo a toda la peña. 1, 2, 3. Vámonos. Por un momento he dicho... No entra. Por otro momento digo... Sí que entra. Y entró. Bien. ¡Oh! ¡No! Mierda, tío. Es que traspasas. Lo de darle con el pie traspasa a los personajes. A ver, y Frankenstein. ¡Sí! ¡Soda! No. Tengo mucha sonrisa. Lo malo es que mis ojos están un poco aplastados. Miau. Golecito. Bonito. Momento. No sé. Que por un momento me ha parecido que he hecho 3 partidos con la Juventus, pero no. No es verdad. Es que en el grupo hay 2 de la Serie A, uno de la BBVA y este de aquí, que a saber de dónde es. Yo creo que este es de la Superliga, o sea, de la Liga de los... ¿Ves? Una vez me iba esto a tope rápido, ¿sabes? O sea, me iba... Así todo el rato. Creo que lo tuve grabado, ¿eh? No sé si está grabado, pero no lo sé. Puede que sí, puede que no. No lo sabremos. ¡Soda! ¡Ña, ña! Attention. ¡Su! ¡Lala! ¡Ah! Mierda, quería rebotar más alto. ¡Su! No eras la misma, compañero. Celebran 3 de hora. Tío, me ha hecho todo el pinball. Miau. Vamos. Paradón, madre mía. Jano Black. Madre mía, Black se acaba de hacer un paradón con este tío. Que es que ni siquiera sé quién es. No sé quién es. Pero tú quién eres, Mark. Pero si ni siquiera existes en el FIFA. ¿Qué haces tú aquí? ¿Qué haces tú aquí? No lo sé. Me han puesto. No, pues. ¿Por qué? Exijo respuestas. Otro golecito para la saca. Quiero esa congelación. Pero no para yo congelarme, sino para que se vaya la morsa. Me cago en... Claro, como era grande a entrar justamente, ¿no? Tenía que entrar en serios. Per fin. Casi muero con ese acto. ¿Lo estás diciendo en serios? ¿En serimos? ¿Qué le acaba de pasar? O sea, se ha bugueado esto. Se ha bugueado. Claro, en realidad tenía que volar, pero la pelota luego ha tocado congelación, que ha ido a por mí porque no le ha tocado antes. Y entonces... Vámonos.
Y golecito para sacar. Vámonos y golecito para sacar. Esa es mi canción. A volar te vas a por arriba del cogote. Que es muy complicado este pasillo. We are the champions. Entre la puerta. Chicos, aquí lo voy a dejar. La segunda parte, si la queréis Bueno, no, hoy no. Me iba a confundir. La segunda parte, mañana tendréis la segunda parte de este juegazo que veo que, bueno, en realidad no sé si os gusta mucho, pero seguro que os gusta un montón porque os gusta que estos vídeos que lo estoy grabando con mucha frecuencia, porque es que encima vi el primer vídeo que grabé y digo, tengo que subir esto. Vi tantas visualizaciones que digo, madre mía, qué bueno, tío. Y bueno, entonces voy a dejar el vídeo aquí, like, favoritos, espero que os haya gustado. Y suscribíos si no estáis, por supuesto, y nos vemos en un otro vídeo. Adiós.